menyalakan mesin press di sebelah kanan. Cara mengatur suhu, tekan OK 1 kali, P1 untuk mengatur suhu, tekan panah atas atau panah bawah untuk mengatur suhu, kemudian tekan OK untuk mengatur waktu, tekan OK, ini untuk Celsius atau Fahrenheit. P4 ini untuk adjustment suhu. Kalau sudah OK, tekan balik OK, suhu akan naik terus. Untuk press, kita turunkan, press, tekan enter untuk menghitung mundur waktunya. Angkat, tekan enter untuk menghentikan suaranya. Demikian.